para guru-guru kita semua yang sama hadir. Tehilap panitia penyelenggara acara Isra Mi'raj, ibu bapak pemuda-pemudi nusami hadirna ieu tempat anu ku pribados dipihormat. Mudah-mudahan aya dina rahmat sareng pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mungti payun sampai acan teraskeun kana naon wae nu bade didugikeun dina kesempatan ieu. Sim abdi nyuwunkeun diapunten Allah cumawantun cumarios payunin hadirin sadayana sanes bade ngajar atanapi ngawuruk paralu teu sopan kitu nya imang ka dieu teh seja nyumponan pangulung, kedua seja silaturahim, atilu ayo ngiring ngarame-rame acara peringatan Isra Mi'raj. Atu kaduana dina kesempatan ieu dina dangan ieu bilih teh mah aya bahasa atanapi aya penjelasan anu mantap nyinggung ka para hadirin sadayana, terutami dina segi bahasa. Abdi orang Pleret Cianting atuh Kecamatan Sukatani dari Kabupaten Masarua. Cicing di Palpuran di kampung sisi sawah. Jadi dalam bahasa Indonesianya rada kurang lancar. Bisi engke campur wayahna kudu silih bantuan heuh. Betul ngerti bahasa Sunda ke pangbejaankeun di imah kieu kitu pangjelaskeun. Da abdi di bumi di pasihan makanan teh singkong jadi beras genderong teh. Kadua abdi teu sakola SD SMP teu. Dina tahun 2005 abdi tos dibabetkeun, dipaclengkeun, diberangkatkan ke pesantren. Jadi bahasa Indonesianya rada kurang kaharti. Ibu bapak tapi insya Allah nya kurang usahakeun lah ini mah. Ibu bapak sepuh anom saderek sadayana dina tema aya bahasa saya ini ku hikmah berkah memperingati Isra Mi'raj supaya kita sama-sama berusaha untuk menguatkan keimanan dan apa itu namanya mempererat silaturahmi. Silahkan ya, mau rohmi mangga, mau dibaca silaturahim mangga. Rohmi dan rohim itu bisa dibaca 5, mau rohim, mau rohmi, mau rohum. Di dalam kitab Tajul Arus Syekh Muhammad Murtado Jabidi di sini dikatakan memperkuat keimanan. Dan kedua, alhamdulillah wa syukurillah kita mengadakan pengajian di dalam masjid. Sebelum melanjutkan apa yang saya akan sampaikan di dalam kesempatan ini, mengingatkan kepada semuanya, ini masjid, untuk niat iktikaf. Karena iktikaf itu bukan cuma ibadah ataupun sholat. Yang penting diam di masjid itu termasuk iktikaf. Sekalipun itu tidur di dalam masjid ya iktikaf. Akang teh di bumi rarudeg
garaneng anak teh di imah teh mangkat ka masjid rek ngadon hees cek Sunda gitu. Mau tidur di masjid ikut tidur lah, tidur di masjid sambil niat abdi itikaf, saya itikaf ini masjid sunat karena Allah Ta'ala. Pulang dari masjid mendapatkan pahala itikaf, padahal di masjid cuma tidur, bukan ibadah, bukan sholat, apalagi baca Quran, cuma tidur. Yang penting diam di masjid itu itikaf. Nah, sebelum melanjutkan kita niatkan dulu untuk melaksanakan itikaf di ini masjid, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Al-ayah wallahu alam bimuradih. Hanya orang yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhir, dan orang yang mendirikan sholat, memberikan zakat, walam yakhsha illallah, dan tidak takut kepada siapapun terkecuali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ialah orang-orang yang akan memakmurkan masjid. Jadi jalmi anu bakal ngamakmurkeun masjid teh jalmi anu iman ka Allah jeung ka poe akhir. Maaf, orang yang tidak iman kepada Allah dan hari kiamat tidak akan memakmurkan masjid. Mentakna dimimitina innama adat hasr wa adawatul hasri illa innama atpun wa taqdimun kama taqaddama. Hanya orang-orang yang beriman kepada Allah dan kepada hari kiamat, dan orang yang mendirikan sholat, memberikan zakat, dan tidak takut kepada siapapun terkecuali kepada Allah, itulah orang-orang yang akan memakmurkan masjid. Bagaimana kita memakmurkan masjid? Karena baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberangkatkan oleh Allah, yang disebut Isra Mi'raj itu berangkatnya dari masjid ke masjid, dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Kenapa tidak dari bukit ke bukit, dari rumah ke rumah, dari gunung ke gunung, dari padang pasir ke padang pasir? Tapi Allah memberangkatkan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan perjalanan Isra Mi'raj itu dari masjid ke masjid. Di dalam kitab Al-Mu'jizatul Kubra, Syekh Muhammad Mutawalli As-Sa'rawi mengingatkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi pelajaran kepada kita melalui perjalanan Isra Mi'rajnya Nabi supaya kita memakmurkan masjid. Karena masjid tempat yang paling mulia yang ada di muka bumi. Ahabul bilad ilallah masajiduha, dan tempat yang paling dipika cinta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masjid. Maka tugas kita sebagai umat Islam, sebagai orang yang beriman kepada Allah dan kepada hari kiamat, wajib untuk memakmurkan masjid. Bagaimana kita cara memakmurkan masjid? Di dalam kitab Rawaul Bayan Syekh Muhammad Ali As-Sabuni, dan di dalam kitab Tafsir Qurtubi, bisa ditemukan juga di dalam Tafsir Kabir Imam Fakhrur Razi, bahwa cara memakmurkan masjid itu bisa dengan dua cara. Satu secara hisi, dua secara maknawi. Apa itu hisi? Secara kasat mata, secara dohir. Bagaimana kita memakmurkan masjid secara lahiriah? Satu dengan cara membangun masjid atau merenovasi masjid, membangun ulang masjid, ngomean masjid, ngecat masjid. Nah, itu bagian daripada memakmurkan masjid. Mantak Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajanjikeun pikeun jelema-jelema anu ngabangun masjid untuk orang-orang yang membangun masjid atau merenovasi masjid, menjanjikan satu gedung di hari kiamat melalui baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dan beliau berkata, man bana masjidan lillah banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa orang yang membangun masjid di muka bumi, maka Allah akan bangunkan gedung nanti di surga. Siapapun, orang manapun, namanya membangun masjid atau merenovasi masjid, akan dibangunkan gedung di hari kiamat. Membangun sini majajan au hakikian. Di dalam kitab Ittihab Sadatil Mutaqin, Syekh Murtad Ojabidi, atau di dalam kitab Birqatul Mafadih disebutkan, man bana masjidan lillah ay bana majajan au hakikotan. Apa itu majaj? Majaj itu dikatakanlah secara garis besarnya, Bapak tidak ikut nembok masjid, tidak ikut membangun masjid, tidak. Bapak cuman menyediakan kopi untuk yang sedang kerja di masjid. Nah itu sama membangun masjid hukumnya. Atau Bapak cuman mencari apa itu yang sumbangan, mencari sumbangan ibu, mencari sumbangan untuk apa? Pembangunan masjid. Nah itu dikatakan sama hukumnya membangun masjid. Hakikatan itu secara nyata memang dia yang membangun masjid, yang nemboknya, yang apa itulah, naon atuh ngecorna. Tapi majajan, nah kebanyakan kita membangun masjid itu secara majaji. Apa itu majaji? Ya kita cuma ngasih modal, kita cuma nyediakan kopi jang jelema nu ngabangun masjid, kita cuma nagaji jelema anu ngabangun masjid, tapi temiluan ngabangun masjid nama. Tapi itu sama ku Allah Subhanahu wa ta'ala kayak di poe kiamat bakal dipangnieunkeun gedong di surga. Kumaha kalau ada orang yang iuran untuk bangun masjid? Berarti nanti di surga gedungnya untuk satu desa. Kalau masjidnya iuran satu desa, kalau satu kampung berarti gedungnya satu kampung. Apalagi kalau satu kecamatan, meureun heurinnya. Apal heurin? Pas sedek-sedek atuh. Naon bahasa Indonesia teh? Heurin we geus lah keteangan Google. Heurin apa itu heurin? Akhir di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin disebutkan, lawis taroka jama'atun fi bina'i masjidin. Andai ada suatu golongan, satu kaum, satu kampung iuran untuk bangun masjid, nanti di akhirat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dibangunkan gedung hiji ewang, atulah gitu bahasa Sunda nama. Moal hiji masjid sareaneun berarti hiji gedong sarean teu. Engke di akhirat mah ku Allah pangnyieunkeun gedong teh hiji ewang akak. Orang yang iuran nyumbang atau yang nyumbang 5.000, 100.000, yang 1 juta atau 5 juta, tetap itu sama dikasih gedung ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma agak beda, yang nyumbang 5 juta sama yang nyumbang 5.000 ya beda tuh. Tong hayang sarua gedong nagenya rada reot sautik cik Sunda mah. Sebalik deh. Nah ini salah satu memakmurkan masjid secara hissi. Dua, memakmurkan masjid secara hissi, secara lahiriah itu dengan bersih, nyapu di masjid, bersih di masjid, pel di masjid. Nah itu salah satu memakmurkan masjid secara lahiriah. Kangjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah mengatakan bahwa di dalam kitab Irsadul Ibad, satu debu yang dibersihkan di dalam masjid menjadi pahala yang tercatat di dalam buku orang tersebut, menjadi mas kawin untuk bidadari. Kalau perempuan yang bersih-bersih di masjid, satu debunya dikasih pahala oleh Allah dan bukan mas kawin. Perempuan nanti di akhirat kayak di surga tidak ada yang namanya bidadara, enggak. Adanya juga bidadari.
Apa, dikasih apa perempuan nanti di surga, dan bersama siapa perempuan yang sudah menikah nanti di akhirat bersama suami yang terakhir. Almar'atu ma'a akhiri jaujiha. Perempuan nanti di akhirat dikasih bidadara? Enggak, di akhirat enggak ada bidadara. Ada juga bidadari, ya bidadari perempuan. Kalau perempuan dikasih siapa? Perempuan mas sama suami yang paling terakhir. Lamun ayah hiji awewe hayang babarengan jeung eta salaki engke di poe kiamat, ya tong kawin deui. Naon sababna dan ke di poe kiamat awewe mah sanes dikasih bidadara tapi dikasih perhiasan. Juyina linnasi hubus sahawati minan nisa'i wal banin wal qantiril muqantarati minad dahabi wal fiddah. Perempuan dikasih perhiasan emas atau perak. Kalau laki-laki ya baru dikasih bidadari. Makanya bebersih di masjid, sasapu di masjid, ngepel di masjid, bersih-bersih di dalam masjid itu sama dengan memakmurkan masjid secara lahiriah. Dan jangan dianggap sepele. Pahala bersih-bersih di dalam masjid itu jangan dianggap sepele. Karena mengotori masjid dikatakan di dalam Sulam Tope atau kitab Bugyatun Nasib, disebutkan di situ bahwa wa yahrumu takdiruhu walau bitahirin. Haram mengotori masjid walaupun dengan yang suci. Haram ngotoran masjid sanajan kudu suci. Ngahajak miceun sampah di masjid dosa, ngahajak miceun runtah di masjid dosa, ngahajak sampean urang teh kotor, kaki ibu kotor, kaki bapak kotor masuk ke dalam masjid. Walaupun tanah itu suci, tanah tidak najis, suci, tapi kalau kaki kita penuh tanah, haram masuk ke masjid. Nah, dah kotor, blok cek sunat mah. Adi blok teh di urang mah blok D, blok perumahan yang aya bloknya. Semalam abdi kerungi ngaos di perumahan Sari Mulia Cikampek, Sari Mulia di blok D, sama bahasanya juga campur. Aing mah baliut cece karena rese widei. Mengotori masjid itu tidak boleh. Membuang sampah di masjid haram. Ya kalau di luar silakan, tapi kalau di dalam masjid itu tidak boleh. 3, kalau bapak atau ibu siapapun yang masuk masjid terus melihat ada najis di dalam masjid, wajib ain. Wajib ain itu wajib yang tidak bisa diwakilkan kepada orang lain. Sama seperti sholat fardu 5 waktu, puasa Ramadan itu tidak bisa diwakilkan kepada orang lain. Di daerah Kecamatan Sukatani ada perempuan yang sedang melahirkan di bulan puasa kemarin tuh. Melahirkan di bulan puasa kemarin, otomatis dia nggak puasa karena batal puasanya melahirkan. Dilanjutkan dengan nifas. Kan kalau ada nifas haram puasanya, nggak sah puasanya. Nah beres nifas, kudu ngodoan 30 hari, kudu puasa 30 hari Ramadan. Capek meren capek, bebeja kasalakina. Kang bantuan atuh 15 ewang tuh bisa. Nah sebabna ada fardu ain, ari fardu ain mah kewajiban yang tidak bisa diwakilkan kepada orang lain. Harus individu, kudu manehanana sorangan itu bisa diwakilkan ke batur. Nah bila mana bapak atau ibu masuk ke masjid terus melihat ada najis, baik itu tai cacak, tai toke, tai berit atau bangke, bangke sirum, bangke siraru, bangke lalur, naon lah pokoknya mangaran bangke di dalam masjid wajib dibuang. Siapa yang wajib membuangnya? Yang wajib membersihkan atau membuangnya orang yang pertama kali melihat itu najis. Bukan tugas DKM.
untuk membersihkan masjid dari najis itu bukan tugas DKM, tapi tugas kita semua atau tugas orang yang pertama kali melihat. Wajib ain. Maka ketika ada seorang yang melihat itu najis, haram untuk mewakilkan. Biasanya kita pura-pura nggak lihat ya. Gaya DKM lah, gadak DKM na. Pasrahkan tidak boleh. Kenapa? Karena masjid sadar tidak sadar kita menyadari, bukan sadar tidak sadar, orang sadar bahwa masjid teh ngajadikeun rumah besar umat Islam. Ini kalau bapak ibu mau ke Jakarta di tengah jalan pengen kencing, lompat ke mana? Masjid. Ada masjid gak? Mau ngapain? Mau kencing di masjid tuh di teangan-teangan. Bebeja KDKM tarapnya. KDKM abdi ngiring ngising. Modal atuh ngising teh. Naon atuh? Ikut berak. Cuma ikut kencing doang di masjid, pulang lagi. Ngisi kotak amal henteu bebeja KDKM henteu nya. Segan ku DKM enggak. Bilang kepada DKM minta izin pada DKM enggak. Biasa we siga masjid sorangan. Padahal udunan henteu. Ilu ngabangun tuh merek kotak amal tuh biasa we. Nah itu nandakan bahwa masjid menjadi rumah besar umat Islam. Maka siapapun orang yang melihat najis di dalam masjid, wajib orang tersebut untuk membersihkannya. Sama di dalam kitab Qolyubi dikatakan, kalau ada orang yang bajunya terkena najis atau bajunya ada bangke, bangke sireng, bangke sirau, bangke naon namanya bangke hayam mah bangke laletik. Nah bangke siraru laleur karena itu lalat atuh. Tadina pesak haram masuk ke masjid. Mantak maafnya mah wanita yang sedang haid tidak boleh diam di masjid. Kenapa? Karena membawa najis, bukan najis, membawa najis. Sama anak kecil juga. Yang anak kecil yang sudah apa itu namanya ya, naon atuh ngokol atuh anu kiing ngising make pampers tah pan teu ka masjid henteu dina pampers kiing ngisingna tapi tetep aya najisan. Ke urang bahas engke dina salat widi memakmurkan masjid dengan hisi itu secara hisi. Satu dengan cara membangun atau merenovasi masjid atau bersih-bersih di masjid, itu pahalanya besar. Dua, membersihkan masjid atau memakmurkan masjid secara maknawi. Ini tidak kasat mata, tidak kelihatan. Seperti itikaf di dalam masjid, berjamaah di masjid, pengajian di masjid, baca Quran di masjid. Nah itu salah satu cara memakmurkan masjid secara maknawi. Secara batiniah tidak kelihatan. Ibu bapak pulang dari sini, masjid tetap seperti ini, tidak bisa menjadi bagus atau jadi herang, jadi robah masjid. Teka tingali urut pengajian. Nah disebut maknawi. Nah, lamun bapak berjamaah di masjid, ibu berjamaah di masjid, itikaf di masjid, baca Quran di masjid, mengadakan pengajian di masjid itu ada nilai plusnya. Di kitab Lataiful Ma'arif Imam Ibnu Rajab Al-Hambali mengatakan, atau di kitab ada Al-Ilam Ilamul Masajid, Ilamus Sajid fi ahkamil masajid, Imam Ajar Kasih mengatakan, orang yang mengaji di dalam masjid, mengadakan pengajian di dalam masjid itu mendapatkan pahala haji dan umroh. Menurut sebagian ulama mendapatkan pahala haji. Ngaji bukan berjamaah. Ibu keluar dari rumah, bapak keluar. Mau jam berapa pun silakan. Jam berhawai mangga. Pokoknya mengarang keluar di bumi menuju ke masjid liat ta'allama khairan. Mau belajar ilmu, katakan khairan ilmu lah katakan, maka dikasih pahala eta jalmi teh dikasih pahala munggah haji. Entah kalau nanti pulang dari sini ada orang yang nanya habis dari mana, habis dari hajian gitu lah balaga namanya, sombong namanya habis. Nah iya salah satu keistimewaan mengadakan pengajian di dalam masjid.
Entak masjid ngajadikeun hiji tempat anu paling mulia di sisi Allah, paling dipika cinta oleh Allah, dan terutama Kangjeng Rasul diberangkatkan oleh Allah perjalanan Isra Mi'raj dari masjid ke masjid. Nah, yang diberi keistimewaan khusus memang Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, dan Masjid Nabawi. Tapi untuk keistimewaan yang umumnya, masjid dimanapun yang namanya masjid itu mempunyai keutamaan dan hukum tertentu, sehingga antara masjid dan musola tidak sama. Ibu bapak masing-masing insya Allah punya musola di tiap rumah. Apa itu musola? Ya tempat sholat. Masjid tempat sujud. Kalau secara istilah bahasanya masjid dina masjid isi makan, tapi kusabab dina Al-Quran masjid ya dibaca masjid. Tapi musola dengan masjid itu beda. Masjid beda dengan musola. Masjid mempunyai keutamaan dan hukum tertentu, tidak sama dengan musola. Kalau kita masuk ke musola dalam keadaan junub ya tidak haram, punya hadas besar tidak haram. Tapi kalau ke masjid itu haram. Kalau masuk masjid bawa najis itu tidak boleh. Kalau masuk musola bawa najis ya boleh. Kalau secara hukum boleh, secara hukum syariat boleh. Tapi kurang etika, kurang adab. Kan itu tempat sholat walaupun bukan masjid. Satu, dua. Sudah kita ketahui bahwa sebelum baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diberangkatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, Kangjeng Rasul dibelah dadanya, dioperasi, dibelah dadanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau bahasa kasarnya dibersihan manahna, hatena diwasuk ku cai jam-jam, dikumah ku cai jam-jam, supaya naon, supaya bersih. Itu cuman bahasa kita. Hati Kangjeng Rasul itu sudah bersih. Hati Nabi tidak ada noda hitam, tidak ada kotoran. Hati Nabi itu bersih. Lalu kenapa oleh Allah Subhanahu Wa Taala dibelah dadanya? Itu mengajarkan kepada kita bahasanya dibersihkan. Manah baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum melakukan perjalanan Isra Mi'raj itu dibersihkan oleh Allah. Dikumah ku cai jam-jam, ya bahasa urang tama. Ari hakikat nama Kangjeng Rasul hatena bersih. Teu aya kotor, teu aya. Wajib kita meyakini bahwa hati baginda Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersih, tidak ada kotoran, apalagi dosa dan maksiat tidak ada. Yang kotor itu hati kita. Kenapa? Karena gini, tujuan utama Kangjeng Rasul diisrokan dan dimirajkan itu bukan untuk melihat keajaiban Allah yang ada di luar sana atau kehebatan Allah yang ada di luar sana, bukan. Tujuan utama Kangjeng Rasul diisrokan dan dimirajkan itu untuk bertemu dengan Allah, untuk menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi tidak menggunakan cara-cara sama seperti kita, tidak. Kangjeng Rasul itu, Nabi itu makhluk, Allah itu Khaliq, Allah sang pencipta, Nabi Muhammad yang diciptakan. Pasti yang menciptakan pasti dan harus ada perbedaan dengan yang diciptakannya. Kalau di sini ada orang yang suka buat rumah, bangun rumah, itu tidak sama mukanya dengan rumah. Tong disarwakeun jeung beungeutna. Si eta bisaannya nasi goreng noy, tapi beungeutna henteu kos nasi goreng ya moal. Dan nasi goreng mah ciptaan manehanana yang menciptakan. Allah beda dengan Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul itu makhluk, Nabi Muhammad itu ciptaannya, Allah itu Khaliq sang pencipta. Pasti beda karena Allah wajib kasifatan kusifat mukhalafatun lil hawadisi, beda jeung sakabeh makhluk muasarwa. Mantap. Tujuan utama Kangjeng Rasul diisrokan dan dimirajkan itu untuk menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tujuan utama ya, untuk menghadap kepada Allah. Nah, pelajarannya dari pembelahan dada tersebut,
kepada kita semua bila mana kita mau menghadap kepada Allah wayahna kudu bebersih heula. Ibu rek menghadap ke Allah bebersih heula, akang bade menghadap ke Allah kudu bersuci dahulu. Naon sababna rek menghadap ke Allah? Da jalmi anu rek menghadap ka Gusti Allah mah kudu bersih heula, lamun teu bersih heula moal ditarima ku Allah. Innallaha ta'ala thayyibun la yaqbal. Baru itu wajib wudu. Cuma yang namanya sholat asif dari Isra Mi'raj itu ada syarat dan ketentuan yang harus dipatuhi. Ada kewajiban sebelum kita melakukan sholat dan ada kewajiban yang harus kita lakukan di dalam sholat. Termasuk bersih-bersih itu menjadi kewajiban sebelum kita melakukan sholat. Bersih dari hadas, mau hadas kecil ataupun hadas besar, sebelum kita melakukan sholat itu satu kewajiban. Bila mana ada orang yang melakukan sholat tapi tanpa wudhu, teboga wudhu sholat, itu sah sholatnya, terjadi sholatnya harus diulangi lagi. Dua, kalau sengaja hukumnya haram, sengaja nggak wudhu dulu, sholat haram hukumnya. Tiga, kalau sholat tanpa wudhu tapi lupa, inget nah beres sholat tadi urang teh wudhu heula teu nya, tah lamun kitu mah teu jadi akang. Balik deh ceuk akang teh kieu atawa ceuk ibu guru urang tadi sholat teh teu wudhu heula euy, can boga wudhu tadi teh teu jadi tah sholatna. Naon sababna? Sabab can babersih, can susuci tina hadas leutik. Kumaha lamun mang ragu, ada keraguan-raguan di dalam hati tapi beres sholat. Tadi kita sebelum sholat wudhu heula teu nya, wudhu entos teu kudu jadian deui sholatna. Balik deh. Kalau ingat tidak punya wudhu harus diulangi lagi sholatnya ya gitu. Kalau ragu tadi wudhu apa enggak, wudhu dulu apa enggak, itu tidak wajib diulangi lagi, udah sah sholatnya. Karena ragu itu belum dihukumi oleh aturan hukum syara, belum dihukumi. Kalau ada keraguan-raguan, mantapna kalau ibu atau bapak beres sholat ragu, tadi saya sholat wudhu dulu apa enggak, wudhu enggak sah sholat. Nah, tidak wajib diulangi lagi, cukup udah. Beda dengan ingat tadi, tadi teh saya teu wudhu heula tadi batal, eta mah harus diulangi deui nya. Sampai deui bersuci dari hadas kecil dan hadas besar sebelum melakukan sholat itu menjadi salah satu kewajiban yang harus dilakukan sebelum kita melakukan sholat. Dua, sebelum kita melakukan sholat ada kewajiban yang harus kita lakukan. Apa? Menutup aurat. Nutupan aurat ia kewajiban sebelum sholat. Karena hasil Isra Mi'raj membawa sholat itu tidak cukup dengan teori, tidak cukup ku ilmu na wungkul, ku bahasan wungkul, teu cukup. Sholat itu pelajaran praktek. Kanjeng Rasul pulang dari Isra Mi'raj itu tidak tahu gimana saya cara melakukan sholat, bingung. Kanjeng Rasul teh bingung. Datang Jibril, kieu Muhammad sholat ieu. Kakang Kanjeng Rasul tinggi sholat, Jibril jadi imam, Rasulullah jadi makmum. Beres jadi makmum, sok ajarkan ke para sahabat. Oleh Nabi diajarkan oleh para sahabat karena sudah mendapatkan praktek dari Jibril, belajar prakteknya dari Jibril. Jibril dikasih tahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Rasul mengajarkan praktek sholat kepada para sahabat. Tadi antaranya kita tidak melihat Kanjeng Rasul, tidak melihat praktek sholatnya Kanjeng Rasul kumaha teu apa. 1400 tahun ke belakang Kanjeng Rasul sudah meninggalkan kita. Terus kita melihat siapa? Melihat para ulama, melihat para guru-guru kita. Nah, yang diajarkan oleh guru-guru kita itu sama dengan yang diajarkan oleh baginda Nabi besar Muhammad SAW kepada para sahabatnya. Nah, contohkan, sebelum kita melakukan sholat wajib nutup aurat. Bapak ibu
Bapak lah khususnya kalau sholat di masjid di pinggir jalan kan suka melihat tuh ada orang yang sholat pakai celana terus pakai kaos merecetnya, tapas ruku tali yang kopet naon yang kopet anu kieu tah pan sok kaliatan ruku teh nya teh wajib diomekeun akan wajib dibejaan kang di wayahna sholat teh balikan deui karena geuning sabab bieu liang kopet naon atunya nanti kasih tahu ya yang tidak tahu liang kopet ya kasih tahu nanti nah ieu teh batal da kabuka orat laki-laki keur salat mah antara bujajeng tuun antara pusar dan lutut. Nah, itu orang laki-laki. Kalau kelihatan dada sah sholatnya, kelihatan punggung sah sholatnya, kelihatan tangan sah sholatnya untuk laki-laki karena oratnya antara pusar dan lutut itu orat laki-laki. Kalau orat perempuan antara semua badan, jami'u badaniha, semua badannya terkecuali wajah dan telapak tangan. Nah, ini bukan orang, boleh kebuka mentakna ngaran keur salat hek kabuka orat. Lagi sholat kebuka oratnya, mau ada orang yang melihat atau tidak, atau yang kita lihat atau orang lain yang melihatnya tetep batal. Rek aya nu nempo rek leuweuh rek katingali rek henteu ngaran kabuka orat mah batal. Bapak sholat sorangan di kamar, kunci kamarnya dipoekan, lampuna sholat make salempak kungkul ya teu jadi. Oh, nah geuning daot teh katempo cenah enggak kelihatan, lampunya gelap, sarua. Tetep we sholat make salempak kungkul mah teu sah karena yang jadi patokan bukan manusia tapi Allah. Allah Maha melihat, rek poek sakumaha wae oge Allah mah apaleun. Tak wayahna ngaran kabuka orat keur sholat. Tadi orang yang sholat kelihatan liang kopetnya itu ya. Nah, pan manehna mah teu nempoeun, manehna mah teu sadar, manehna mah teu nyawa jong-jong we, padahal sholatna batal. Tapi tetep batal sanajan manehna teu nempo, mentakna ngaran dina orat. Nah, mau itu ada yang lihat ataupun tidak, kelihatan oleh kita atau orang lain, namanya kebuka orat ya batal sholatnya. Entah kalau ada perempuan, ibu-ibu yang suka memakai mukena sapotong, mukena sapotong ayah. Nah, pas kumaha mukena sapotong, mukena potongan berenya. Ketika takbiratul ihram mengangkat tangannya jangan terlalu tinggi. Nah, karena ini orang. Nah, ini bukan wajah. Ini yang di bawah dagu bukan wajah, cek sunama lak-lakan itu. Tai ieu lain wajah, ieu lamun kabuka batal salatna. Tai ieu tangan, lengan, nah, itu orang. Mantakna ketika takbiratul ihram kalau mukenanya yang potongan jangan terlalu tinggi. Allah, nah ini bolong. Kayak video ku ibu video di imah video nyian video sorangan tong hayang dipang videokeun ku salaki. Ku ibu sorangan tunaan video di handap. Ngangkatkeun leungeun Allah, kelihatan enggak ini? Nanti ket tingali lamun enggak kelihatan aman. Kalau kelihatan berarti sholat kita selama ini batal. Kenapa? Karena kelihatan oratnya kebuka, bukan kelihatan. Karena kebuka ini orat. Mantakna lamun cep dina kitab Hasya Bajiri Fathul Qorib, untuk perempuan cara mengangkatkan tangan ketika takbiratul ihram itu tidak sama dengan laki-laki. Laki-laki sunat diangkat ke ieu katingali Allah, gitu sunat. Kalau perempuan enggak Allah, tak itu nyuruh kosgaan. Engke nagogel lobanya enggak. Allahu Akbar. Tak itu. Jadi lamun Allah bisi-bisinya bisi takutnya kelihatan Allah. Nah ini takut kelihatan. Mantakna kabuka orat lagi sholat itu batal. Wide. Jadi wajibna wudu sebelum sholat. Tapi wudu juga sama karena menjadi syarat sahna sholat. Wudu ada aturan dan tata cara yang harus dipatuhi. Tidak bisa sembarangan wudu. Tapi kadenya yang namanya wudu
kita orang awam tidak bisa langsung mengambil kepada Quran dan hadis. Urang mah moal bisa langsung nyokot karena Quran hadis. Quran itu ilmunya luar biasa lautan, urang mah moal bisa. Mantakna sok aya kelompok golongan kita langsung saja mengambil Quran dan hadis. Ya untuk pangkat Imam Syafi'i mujtahid mutlak lah, Imam Hanafi, Imam Maliki dan Imam Ahmad bin Hambal ya itu boleh. Kalau untuk kita ya nggak boleh. Kenapa? Karena ilmu Al-Quran itu luas, dan kalau kita cari di dalam Al-Quran tidak ada tata cara wudhu, cara niat wudhu bagaimana, tata cara mandi besar, hadas besar gimana, tata cara sholatnya gimana, ya malaya. Sama kalau kita mencari hukum selot di Al-Quran ya mau mandi. Oh kan di Al-Quran juga nggak ada selot, berarti boleh. Oh benges ya boleh. Ya bapak apal bola dunia nah teangan di kampung non dia Cempaka. hah Cempaka Sari. Nah dina bola dunia neangan Cempaka Sari moal kapangi daya Cempaka Sari aya kampungna ayat aya KTP aing ke Cempaka Sari. Tapi kunaon dina bola dunia eueuh lain eueuh sia nu teu nyaho. Carana kumaha datang ke profesor panneangankeun Cempaka Sari euy kanyahoan ku profesor mah. Naon sababna da profesor mah geus nyahoeun ari urang mah neangan sorangan neangan Cempaka Sari dina bola dunia yang moal kapangi. Sama neangan hukum selot dina Al-Quran yang moal mangi. Hukum makan daging non katak kodok nah moal mangi dina Al-Quran. Oh berarti boleh. Haram lain boleh. Kanyahoana ku para ulama tuak pan tuak eueun Al-Quran aya oge Homer na Al-Quran mah ai tuak oh berarti tuak boleh meureunnan anggur merah teu naon da eueun Al-Quran. Hartosnya gitu meureun lamun kita langsung mengambil Quran dan hadis. Mantapna kita sebagai orang awam tidak boleh langsung mengambil kepada Quran dan hadis, harus melalui para ulama. Kita tidak bisa menemukan Cempaka Sari di dunia. Coba tanyakan ke profesornya coba deui. Wudhu itu ada tata caranya, itu bisa sembarangan wudhu. Ya, fardu wudhu genepnya niat, wasuh wajah, wasuh panangan, usap sirah saeutik, rek kulit, rek rambutna mangganya. Kalimatna ngawasuh sampean, kagenepna tartib. Tadi ngawasuh wajah, seueur ngawasuh kitu. Oh, saya cekak. Wasuh wajah, padahal yang namanya wajah itu batasannya di sini. Dari tempat mulanya rambut sirah di tata ieu jadi rambut sirah di ka ujung dagu ieu ka dieu eta rambut wajah disebutna ari lebarna dicepil ka tuh kana cepil kencang lebarna jadi ngawasuh wajah teh ti dieu ibu ti luhur ti dieu lain di tengah gitu omongan ukur kikituan mah siu tah kitu nunana. Dua, sebelum kita melakukan fardu wudhu yang kedua itu membasuh wajah, harus dihilangkan dulu yang namanya kosmetik, yang namanya krim, yang namanya apa itu bujur seeng, yang itu tuh yang disuka gitu-gitu ya, yang warna-warni itu apa itu namanya bujur seeng lah cek Sunda mah. Ah, ya tak ada bahaya. Sebelum wudhu harus dihilangkan dulu. Nah, sebab enggak sah, wudhunya enggak sah karena air tidak tembus, tidak sampai kepada kulit wajah. Ulah langsung banget gitu dosa. Kudu kumaha tuh ya wayahna dileungitkeun heula kakara ngawasuh wajah. Dua, maaf yang namanya rajaban jangan ada yang kesinggung. Maka tadi di meeting sebeja ngaran apa rajaban? Sisi jalan Rajaban gede Rajaban
jadi ban rajana gede tuh ban rajana ngahalangan karena raja ban maya digeleng betong coba-coba ngahalangan aya jamin aros ka abdi. Bagaimana hukumnya wudu tapi bulu matanya pakai bulu mata palsu? Kalau dicopot dilaan heula memeh wuduna sah? Oh enggak, karena bulu mata palsu itu cenah ditanam pakai lem. Kumaha duit aya nu 3 bulan, ada yang 6 bulan. Jadi aing teu make tuh nya make. Dari rumah aya nu 5 bulan, nu saminggu, nu sahari tahun meureun yang kumaha duit meureun anu tamanya tawayahna dina nalika melakukan wudu atawa ngalaksanakeun wudu bulu panon palsu nalaan heula. Ang sababna da bulu panon palsu teu wajib dikumah. Yang wajib dibasuh itu bulu-bulu atau rambut yang ada di wajah. Apapun yang ada di wajah, mau itu kulit ataupun rambut, bulu yang wajib dibasuh. Termasuk alis, bulu mata, kalau laki-laki kumis, janggot, yaitu termasuk bulu wajah, disebutnya sumurul wajhi. Bulu-bulu atau rambut-rambut yang ada di wajah, semua rambut yang ada di wajah wajib kakeunaan kucai, wajib kawasuhna, wajib kakumahna, termasuk anu saman nu jarang kaperhatikeun camang itu idan ya ieu lih ya mun lalakinya ieu lih ya ieu arit we godeg ka dieu camang di luhur ieu idan ieu godeg aridun atanapi aridoe ieu lih ya tak ieu camang wajib kakeunaan ku cai biasana baheula abdi keur ieu na candikeun aya mah seueuhan tah ieu teh sok dikatukangeun ibu sok dikatukangeun teh mun wudu teh sok dikitukeun teu sah teh wuduna sabab aya bulu wajah anu teu kawasu. Naon camang termasuk ieu ke kodoknya di imahnya tak ieu saeutik tah di dieu we hareupeun ceuli ieu tah ieu kodok saeutik tah ieu sebutan teh camang bukan di sini enggak wajib kena air enggak wajib dibasuh ieu tah ke kodok saeutik tah ieu dibedol ka handap wa in tolak walaupun panjang tetep wajib kacaian bisi ribet mending diteuk dipotong supaya teribet da saeutik ta ieu acan nanya heng wae ngan beda lamun rek kudu dikeluarkeun heula da jarang teh sok dikadiekeun tah sok disalapkeun kana tukang ceuli tah da teu sah wuduna. Sababna da aya bulu wajah teu kacaian termasuk bulu wajah pan camang disebut teh idan ari doeh jeung lihya ieu camang ari doeh teh godek terus janggot. Nah, itu termasuk bulu wajah, bulu mata wajib kena air ketika kita membasuh wajah wudunya wajib. Lamun teu kacaian teu jadi wuduna. Sedengkeun lamun pake bulu mata palsu ya aya lemah. Moal kacaian ari bulu mata palsu teu wajib dikumah, bulu mata palsu teu wajib naon kena air teu wajib. Nu wajib mah bulu mata asli kayak teu kaharti maafnya lamun aya jalmi tanganna diamputasi pakai tangan palsu. Kalau wudu disimpan tangan palsunya, jangan dibawa wudu dikumah teu kudu asana naonan. Maaf kaki teh palsu, misalkan kakinya palsu. Nah, kalau mandi hadas besar ya nggak usah dibawa, simpan aja, nggak usah dikodik karena bakun ditelungkeun terkudu. Da eta mah tangan palsu, kaki palsu ya tidak wajib diwasu, teu wajib dibawa mandi, teu wajib diwuduan, teu wajib diwuduan mah tangan asli. Ari tangan palsu mah teu wajib ke teu kahati cenah mentahiyat asyhadu alla ilaha illallah curugnya diangkat eta ieu tulujungnya diangkat asyhadu alla ilaha illallah gawe jelema diamputasi na teh tong diganti ku ieu komo ganti ku ieu mah naon sia ngajak gelut cek malaikat teh sia ngajakkan gelut lain ditureunnya da ieu nu sunatna ieu
aing geus eueuh ieu mah ya entong itu kudu ieu tuh ieu nanaon aja nah teh kudu oh sababna lamun asyhadu an la ilaha illallah bahaya ke bisa aya nu nata tak kitu sapede wede ya iya oke bulu mata palsu lu abdi naros jang naon atuh cenah make bulu mata palsu abdi naon ame alus cenah ieu sia hayang alus mah ku inyu balinya paling bisa sapunya ku eta jeug eta mah geus teu kudu nyisiran nama alus balik deui ya ketika basuh muka basuh wajah yeung basuh wajah wayahna sadayana rambut anu aina wajah kedah kawasuh termasuk aridoe teh itu naon godek jeung cabang idar disebutna idaron di cabang 2 katuhu keca itu wajib diwasuh beres wudu langsung sholat sebelum melakukan tutupan aurat heula iraha tutupan aurat yang ketika rek sholat kurang wajib tutupan aurat 3 bersih dari najis kapan ya ketika mau melakukan sholat ibu mau ka sholat acukna najis ya boleh ibu teh bajuna kaolapan orok muntah tuh muntah mah bahasa Indonesia nya orok bayi muntah nah itu najis muntah bayi itu najis sanajan teu geuleuh pan teu geuleuh da cai susunya teu geuleuh tapi ceuk sunah mah teu tilu bahasana olap ngaran olap mah yang budak orok sopan olap ari utah mah yang nu gede geus kolot utah katilu ta ieu mah bahasana teh dasar orang kaya nasi masih anget dibuang aya jelema gelo leumpang di sisi tol mangih keresek ke bisa nu dahar heula yeuh mangih keresek dibuka keresek teh ngomong dina hatena teh ceuk manehna dasar orang kaya nasi masih anget dibuang lain nasi masih putah batur ari sia ngan dikeresekan ta olah putah muntah anak kecil itu najis ibu pakai baju itu ya boleh asal kalau mau sholat harus diganti bapak pakai baju yang najis ya boleh tapi kalau mau sholat harus diganti 2 bersih tina najis yang dimana yang di badan kita sama sebelum melakukan sholat harus bersih dulu kalau sholat mawa najis ya sholatnya tidak sah mau itu najis di pakaian atau di badan kita pagi-pagi bapak berak mau ke pasar dulu belum cebok ya boleh ibu isuk-isuk teh ngising modal atuh ngising teh modal ya mau ka obe cenah rek masak heula rek masak heula can obe wios da wajibna obe mah ketika mau melakukan sholat nggote gitu teh cepol lah ya tas wede sama dengan membawa najis orang yang sedang sholat harus bersihnya ketika kita menghadap kepada Allah harus bersih dari najis badan kita bersih suci baju kita suci tempat sholat kita suci cuma dipegang oleh anak kecil yang belum dibersihi sudah kencing tapi belum diwasu can diobehan can disucikeun si murang kali si budak teh ibu keur salat dicekolan dipegang oleh anak kecil yang sudah kencing geus ngising ya atawa geus wiwis ngan can diobehan teu jadi ta salatna sama dengan membawa najis padahal kita enggak membawa najis baju kita suci badan kita suci tempat sholat kita suci ngan dipegang oleh orang yang membawa najis kayak orang mah itu ya kucing itu suci kita sholat bawa kucing ya boleh asal kucing nah diobehan heula cing sia teu misinya ku aing bawa sholat pan ucing tara cebok amun ucing dicebokan heula dibersihan dimandiin bae bos salat oge da kucing suci apalagi anak kecil apalagi manusia itu suci cuma kalau sudah kencing belum dibersihin atau belum cebok ya
itu mah dosa. Pertama dosa, terus orang yang lagi sholat dipegang batal sholatnya. Mantapnya ibu kalau lagi sholat dipegang oleh anak kecil yang belum dibersihin, nah itu ayah nak sholat nah batal. Karena walaupun kita tidak membawa tapi hukumnya sama dengan membawa najis. Padahal anak kecil suci, cuma ada najis yang belum dibersihin gitunya. Cekap deui hiji meureun abdas, dua nutupan aurat, ieu ketika rek sholat. Sama sholatna oge cek tadi aya syarat dan ketentuan yang harus dipatuhi. Itu bisa sembarangan sholat. Contoh ku ilmu unggul, ku gamaran unggul ya. Wajib sholat teh takbir niat, takbiratul ihram, ngadeg baca Fatihah, ruku. Oh ruku teh wajib sholatnya. Tapi lamun teu dipraktekeun seueur akang nu rukuna nyalahan. Ibu lamun praktek ruku teh seueur jalmi anu teterangan kumaha carana ruku teh apa kitu we unggul. Apalna kitu ruku teh da ceuk batur teh ningali batur rukuna kitu ya kitu we. Padahal aya ruku, aya tata cara ruku anu memang bisa kanyahoan teh ku praktek. Contoh batasan ruku itu bihaisu tanalu rohatahu rupate. Ini roha disebutnya. Deiklah naon bahasa Indonesia itu roha disebut teh roha. Ieu butunul asobi bahasa Arabna. Oh naon dampak ramonya ramo jerona lamun ieu rohatun. Tah batasan ruku mah ieu kudu sampai karena lutut kakarak disebut ruku. Jadi kalau ada orang ruku gini, nah ini tidak sah rukunya. Ruku kieu teu sah. Da ieu tuh lutut jauh kene. Tah kieu we rukuna teu sah. Da ruku mah ieu kudu sampai kana lutut ka dieu. Nah ieu ruku. Lamun can sampai ieu nya teu jadi rukuna. Kieu terlalu atas dari atas lutut teu sah teu jadi rukuna. Lamun di bawah lutut bawah teuing makruh di dieu makruh nya. Saena dina lutut ieu tah ieu batasanana untuk orang yang sehat. Kalau punya penyakit ya tidak teu naon-naon ya, teu naon-naon sabab la yukallifullahu nafsan illa wus'aha nya. Anu kudu mah ieu perlu diperhatikeun. Nah ieu lutut. Da kieu mah tuh jauh tuh ruku kieu subhanallah. Sanajan baca tasbihnya 11 ataupun 1000 sekalipun enggak sah. Karena ini belum ruku, ini belum disebut ruku. Ini mah rek modal. Modal lah nya tos. Tah ieu wayahna ieu kudu nepi. Pan seureun mah kitu we hungkul tos we. Contoh takbiratul ihram itu wajib. Mengangkatkan tangannya sunat. Tapi banyak orang yang menganggap bahwa mengangkatkan tangannya itu wajib. Padahal yang wajib itu bukan mengangkatkan tangan, tapi membaca takbiratul ihramnya Allahu Akbar. Nah itu wajibnya. Walaupun tidak diangkat tangannya sah. Allahu Akbar. Pas tangan sholatna Allahu Akbar teu naon ngan ari ngangkatkeun leungeun nah sunat. Tujuanana supaya teu ngopepang, supaya teu elek. Allahu Akbar ka dieu sunat. Ari nu wajibna mah baca tasbihna baca takbirna Allahu Akbar. Nah kitu. Hartosnya sapoe deui. Jadi ketika ruku ibu jeung bapak wayahna kalau sehat tidak punya penyakit wayahna ieu kudu nepi kana tukur ka dieu. Ka kieu ruku teh entos cekak kitu cekak beres rukuna sah rukuna. Nah beres ruku aya pambatalan ada yang merusak salat tapi seueur jalmi anu teu sadar naon tumakninah. Tumakninah itu diam semua anggota itu alempung nama. Anggota urang da cicing ketika ruku, ketika iktidal. Jangan banyak gerak. Kalau gerak ya tidak tumakninah. Kalau tidak tumakninah berarti batal. Kalau tidak diulangi lagi contoh Sami Allahu liman hamidah. Nah, sebentar. Rabbana lakal hamdu bil asam. Pas jam dinding. Ah, itu jadi da can tumakninah. Oh, tumakninah di sukun ada pada harkat
batin. Diamnya semua anggota setelah gerak. Kita gerak nih, sami Allahu digerak tuh. Cicing anggota teh sirah, leungeun, sampean tong gerak, memikeun kancing keur Rabbana lakal hamdu batal. Lamun teu wihan deui, lamun tidak diulangi lagi, tidaknya itu tidak sah. Harus tumanina, jangan banyak gerak kalau lagi itidal, lagi ruku dan lagi sujud. Dan duduk di antara dua sujud itu wajib tumanina. Diam semua anggota, tong ngopepang sakitu. Lamun ngopepang bata, sok aya ninjal mikir. Sami Allahu liman hamidah. Ngomongin calana. Sujud terjadi teteh dacar tumanina, wajibnya itu iktidal dan tumanina. Tumanina itu cicing lah ya, cicing anggota urang. Lamun teu tumanina ya terjadi salatna, mun teu balikan deui. Nah, mantakna tadi teh ya Kanjeng Rasul ketika pulang dari Isra Mi'raj bingung salat itu bagaimana. Datang Jibril, gini nih Muhammad, salat itu gini. Jibril jadi imam, Rasulullah jadi makmum. Setelah itu Kanjeng Rasul mengajarkan kepada para sahabat mengajarkan kepada para tabi'in mengajarkan lagi kepada para atba'ut tabi'in, dan sampailah kepada guru-guru kita. Jadi lamun langsung nyokot kana Quran jeung hadis moal manggih nu bieu teh ibu bapak sepuh anom saderek sadayana cekapnya. Hiji kesimpulan, ngamakmurkeun masjid baik itu secara hisi ataupun maknawinya. Dua, melakukan apa itu sholat sebelum kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala wajib bersih dulu dari hadas kecil, hadas besar, dan dari najis. Hadas besar itu kan fardunya wajib mandi wajib itu fardunya dua. Satu niat, dua takmimul badan bil ma'i, ngawalatraan sadayana anggota badan anu dohir kakenaan ku cai. Nah itu farduna adus mah, farduna mandi wajib dua, kewajiban mandi wajib dua. Pertama niat, dua ngawalatraan sadayana anggota badan ku cai. Lamun ngawalatra itu jadi adusna. Lamun adusna terjadi berarti sholatna oge terjadinya dan ngajadikeun syarat sah sholat. Entak harus diperhatikan. Ibu mandi wajib ketika berhenti dari haid atau bapak dari hadas besar, habis jima jeung pamajikanana dek adus wayahna kudu bersih, kudu kawasuh sadayana anggota dohir. Mana anggota dohir? Satu pusat yang anggota dohir wajib ketika kita melakukan mandi hadas besar atau mandi wajib dicolok gitu, wajib dikorek gitu wajib. Lamun teu dikorek terjadi ibu naon sababna daya tadohir ngan pedah tara ditempokeun sakitu. Ide anggota dohir buja teh kudu dikitu-kitu tah mun mandi wajib teh. Dua, telinga kita dohir, telinga yang kelihatan fi majlis tahutub. Ketika kita sedang ngobrol berhadapan, nah telinga orang lain sampai situ, maka wajib tadi wasu. Carana bi ayamila ra'sahu, carana dipiringkeun atawa naon, didendengkeun sirah. Nah kitu dikitu-kitu nyanak cai. Nyiuk cai ka ditah digitukeun. Terus lamun terkacayan aya cepil telinga bagian luarnya dosa da ieu anggota dohir. Tiga, dubur teh cek sunam keron salawe nantinya tangke bejaan dubur. Nya teh wajib kacayan, wajib diobeh begitu wajib. Sanajan urang teu berak, ibu teu ngising, bapak teu ngising, kan wajib ketika adus wajib kacayan. Da itu termasuk anggota dohir. Lamun teu kacayan teu jadi wajib adus. Di mana-mana ibu wajib mandi hadas besar bila mana ibu saat atau berhenti dari haidnya. Kalau belum berhenti ya tidak sah, tidak wajib mandi, belum wajib mandi. Kalau mau mandi biasa ya silahkan. Kan ada kesepuhan yang bilang gini, orang yang sedang haid itu tidak boleh keramas.
itu karunya. Lamun awewe keur head he ulah adus, ulah dikeramas, ulah disampo karunya kumaha ya tuh bayangkeun we saminggu teh disampo sok. Man riweuh teh sirah teh tuh. Da kabayang meureunnya dina sirahna aya naon wae teh sok coba. Beurit santung ge aya juga an sababna da teh disampo. Terus kan cenah suka jatuh rambutna, heuh bae atuh jatuh mah teu naon. Teu kudu diteangan. Kalau ada rambut yang jatuh, nah nggak usah dicari, susah nyarinya apalagi kalau ke pasar so. Nyamuneangan rambut ke pasar, rambut aing murah di dia, wios, nu jatuh mah wios. Anu ulah mah yang tidak boleh itu ibu yang sedang haid tidak boleh dipotong ngahaja, sengaja dipotong rambut nah tidak boleh. Ibu keur haid ngeuretan kuku itu tidak boleh. Potong kuku ya keur haid tidak boleh. Nanti saja kalau sudah bersih, kalau sudah suci, sudah mandi hadas besar atau mandi wajib baru potong rambut, potong kuku. Kalau sedang hadas besar ataupun keur junub lamun lalaki boga hadas gede, lamun awewe keur haid ulah waka dicukur, itu yang tidak boleh. Kan cenah nanti badan kita, anggota kita yang tidak ikut mandi akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan meminta pertanggungjawaban. Lamun bahasa Sunda nama nyalahkeun kunaon taubihon teh nyalahkeun boleh. Kunaon baheula teu dibawa mani itu teh. Jadi ibu tong bingungnya lamun aya rambut murah tong bingung, lamun aya kuku potong nggak usah bingung, ya kemarin teman. Anu ulah mah yang tidak boleh itu sengaja lagi head potong rambut itu baru tidak boleh. Tidak bolehnya tidak sampai haram, cuma makruh sampai pada hukum makruh, tidak sampai kepada hukum haram. Hukumnya makruh tidak boleh. Potong kuku sengaja, potong kuku makruh. Nanti saja kalau sudah bersih, sudah mandi wajib, baru mau dipotong rambut silahkan, mau dipotong kuku silahkan. Tapi kalau masih head itu tidak boleh, makruh. Kenapa? Karena kita keadaan punya hadas besar atau belum suci. Nanti anggota kita, rambut kita, kuku akan dikembalikan oleh Allah, menyalahkan kepada kita, kenapa saya tidak dibawa mani, gitu ngomong ke di akhirat mah. Tapi itu ihtilaf, ranah fikih ihtilaf. Itu pasti gitu, itu pasti wae aya perbedaan. Selalu di dalam fikih itu selalu terjadi perbedaan. Maka tong aneh, tong bingung kok beda ya. Saya mah mendengar teh kayak gini, ya wios teu naon da fikih mah ranah perbedaan. Tapi perbedaan teh bukan untuk bingung atau untuk jadi fitnah apalagi, tapi untuk pilihan kita rek nyanak nu mana mangga. Asal ada yang bertanggung jawab, asal ada ulamanya, asal ada gurunya, ya boleh silahkan. Karena imamnya fikih itu banyak, termasuk madhab mutlak, mujtahid mutlak itu 4: Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhum ajmain. 4 imamna kita di Indonesia mayoritas kebanyakan madhab Syafi'i. Di dalam madhab Syafi'i tersebut terjadi juga ihtilaf atau perbedaan pendapat para ulama, termasuk santri-santrinya Imam Syafi'i selalu ada perbedaan. Entah tong aneh, tai oge rambut kuku dipotong sebelum kita mandi wajib, ya hukumnya tidak boleh. Kenapa? Karena nanti dikembalikan dalam keadaan junub, dalam keadaan punya hadas besar. Tapi itu menurut sebagian para ulama. Menurut sebagian ulama lagi, kuku dan rambut itu tidak akan dikembalikan. Yang akan dikembalikan itu anggota asli. Semacam bingung gitu. Cek ulama menyebutkan bahwa kuku jeung rambut mah moal dikembalikan deui. Kuku dan rambut nanti di akhirat, kuku kita, rambut kita yang sudah dipotong ya di akhirat nanti tidak akan dikembalikan lagi. Kenapa? Karena lamun ngagunakeun akalnya teu kaharti ku akal. Naon sababna? Enak kieu.
Amun ayah jalmi ada orang hidup umurnya sampai 90 tahun. Kebayang teu buuk 80 tahun sakumaha. Kuku 80 tahun. Nyakar tuh. Buuk geruak-geruik dah 80 lamun buuk jeung kuku dikembalikan lagi nanti di akhirat. Berarti buuk teh pararanya meureun. Dah 80 tahun atuh abdi 1 tahun setengah sakieu. Komomun 80 tahun mana teuing. Kumaha nuntuna. Kuku ya berarti kuku dan rambut tidak akan dikembalikan. Yang akan dikembalikan itu anggota asli. Contoh ada orang kecelakaan dipotong tangannya atau kakinya dipotong, atau ada anggota yang apa itu yang dipotong, ya itu yang bakal dikembalikan yaitu contoh. Berarti yang tidak boleh kalau menurut pendapat ini nih, yang tidak boleh ibu sedang haid meretan ramo eta pula nutukan ceuling di kurutan itu tidak boleh. Kalau meretan kuku terus potong rambut ya boleh, lempengna. Potong rambut dan potong kuku saat sedang haid atau punya hadas besar sebelum mandi wajib itu ada yang membolehkan, ada yang memakruhkan. Tapi sebagai kehati-hatian kita, al-khuruj minal hilal mustahabun, sebaiknya jangan dulu, nanti sajalah sudah apa itu namanya sudah bersih, sudah mandi hadas besar baru potong rambut atau potong kuku. Terakhir kurang doa ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan ibu bapak, sepuh ano, pemuda-pemudi, para panitia semuanya mudah-mudahan mendapatkan kejayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atuh ibu bapak sami hadirna ieu tempat sadayana nu dosa sing dihampura ku Allah, nuju teu damang dosa derek teu damang sing didamangkeun ku Allah, nuju usaha dagang tani dilancarkeun usaha dagang sareng tanina. Ya mudah-mudahan orang tua kita yang masih ada dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang tua kita atau leluhur kita yang sudah tidak ada semoga ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. Rupina di pribadi cekapun sakit saya najana kau lebih abdi jalmi sanes malaikat tang dosa salah daripada bener nanya nyonkeun ka ikhlasan yang dipanglaruskeun atau tema pilih ayah sayana canak sanajan pait yeun peurih insyaallah aya kitabna aya guruna aya ulamana atau kaduana abdi teu sopan nyariosna kasar nyariosna jojorowokan payunan dilin sadayana hampura adat kakurung ku iga bisi nyari hate teh mah anggap burung keur ngacaprak lah nya atau anggap anak ibu bapak sadayana uwi masarden keur dipetel ngaos. Kurang lebihnya saya mohon maaf ya sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturnuhun ka Ustaz Arif anatos nasihan ilmuna, mudah-mudahan tiasa kacandak uwi. Terakhir sataacan bubar acara hayu urang ngadoa sesarengan anu bade disanggakeun doa sataacan tutup majelis ku Al Ustaz Solihin. Ka Pak Ustaz Solihin waktu dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wassalaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah. Rabbi israh sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul alim. Al-ayah ma'nani wallahu a'lam bissawab. Hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, marilah sejenak kita kosongkan hati dan pikiran kita dengan hajat bermaksud bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan malam ini menjadi malam keberkahan untuk kita semuanya, dan apa yang telah kita laksanakan mendapatkan predikat amal baik dan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Namun sebelumnya saya mohon maaf, sebetulnya masih banyak ustadz kiai yang berhak memimpin doa di sini karena saya hanya sebagai insan biasa, punya dosa, banyak kesalahan. Namun mudah-mudahan dengan hadirnya kita semuanya di masjid ini menjadi wasilah terkabulnya segala maksud dan doa kita. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Mari kita sama-sama awali dengan pembacaan istighfar mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan syahadatain bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih min jamil masyi wa dunub. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa ala Muhammad wa sallim ala kulli sadatina ashabi rasulillahi ajmain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa li sultanik. Allahumma salli ala sayyidina min jamil ahwali wal afat wa taqbilana biha jami'al hajat wa tutahhirna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil hadi fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dunubana wa li walidayna warhamna kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati al ahya minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan amna rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa barikhna Ramadana. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnini bihalikan haramika wa ta'atika an ma'syatika wa bidika amman siwa. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa jadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa wal hisab. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idal li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah ya Tuhan kami yang Maha Penyayang, hari ini kami segenap warga perumahan Fortuna Sepakasari bersimpuh di hadapan-Mu untuk mempersembahkan puji dan syukur kehadirat Ilahi Rabbi. Ya Allah, berkat ridha-Mu kami bisa berkumpul untuk memperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad SAW. Dan rangka perangkaian Isra Mi'raj ini kami mohon kepadamu ya Allah, kuatkan keimanan dan ketakwaan kami, berilah kami kekuatan untuk senantiasa mengingat kebesaran-Mu serta senantiasa mensyukuri nikmat yang Engkau anugerahkan kepada kami. Ya Allah ya Tuhan kami, ya Allah yang Maha Penyayang, berikanlah kami petunjuk untuk selalu mengikuti ajaran Rasulullah SAW. Berilah kami kekuatan untuk berpegang teguh kepada sunnah Rasul-Mu. Jadikanlah kami sebagai orang yang senantiasa menghidupkan syariat Rasul-Mu. Kumpulkan kami kelak di alam akhirat dalam himpunan Rasul-Mu dan masukkanlah kami ke dalam surga-Mu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, perkuatkanlah tali persaudaraan dan silaturahim kami di antara kami.
Di antara keluarga besar segenap warga perumahan Pertuna Camtakasar, eratkan kasih sayang sesama kami, satukanlah kami dalam kebersamaan dan kepedulian sosial, hindarkan kami dari fitnah dan cobaan, jauhkan kami dari sifat iri, dengki, hasud, selamatkan kami dan seluruh bangsa kami dari bencana, fitnah dan mara bahaya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Rabbik firli wa libadaya. Beratutup sholawat sasaran. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Ya Allah Pangeran Abdi, mugi agung Kangjeng Nabi, mugi Gusti maparinkeun sugri anu disuhunkeun. Mangga ya Rabbi bil Mustafa maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Ya Allah nu sifat Rahman abdi sadaya tulungan, mugi tetap iman Islam sarta sae panungtungan. Ya Rabbi bil Mustafa maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Sareng mugi ngahampura Gusti ka abdi sadaya tina lampah anu salah. Allah nu maha murah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu Rama abdi sareng guru-guru abdi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Sareng dulur-dulur abdi ngiring Gusti kasawargi, sareng wali-wali Gusti ngiring Gusti kasawargi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Iya sadaya jamaah mugi ku Allah ijabah, ditabikeun tina musibah kenging rizki nu barokah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Iya sadaya jamaah mugi ku Allah ijabah sing sadari
ngangkat jarah ka Makkah sareng Madinah amin Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Acara demi acara telah selesai dilaksanakan. Kami atas nama panitia penyelenggara Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad SAW mohon maaf apabila ada hidangan atau tempat yang kurang nyaman